Boring ah. Lama. Ha! Tu buku ka baca aku. Kau tengok tebal. Pandai betul lah. Oi. Gila. Ha. Okay. Nama aku dah ada pasar tu, apa ada pasar ni kan? Ha? Ni mau go. Ni ni orang kaya pasar tadi. Ya, mi aku. Nemu deh orang kaya pasar tadi. Orang Iban mah ya budak aku nemu deh. Iban ketok, tapi ni kaya deh, boleh beli. Nak kaya deh. Orang kaya. Orang kaya. Bijik nak. Apa kamu dah buat? Baca buku, tuan. Oh, Aduh. Hello. Oh, hi, baby. Hi. Ya. Villa? Berapa harga villa bersama pulau ya? 15 juta. Mimin mana harga? Ah, boleh maintainnya dekat dini tadi apa dini ba menua ni ya? Ba Columbia. Oh. Nanti ya rumah nama bikin direk ke nama nama bilon ke nama. Kapal selam, eh, bisa ke kapal selam, nama bilon tahu enggak? Ah, bisa security rek. Sekalung kereta. Kereta nama kak ada gay. Rumah dah bisa kereta, ke nama kereta kak ada. Lamborghini. Oh, berapa berapa buah dia kak? Ah, 3 juta. Ah, akaun Dede, akaun Dede manyu ada, manyu dia dalamnya. Ah. Ah, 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 lagi ku lagi ku ngirim lagi dia bibi au. Okay, bye. Kiss diri lo, kiss diri lo. Okay. Ah, siapa pun telefon tu tadi? Oi. Sino telefon kau? Nama tu sikit kau jah. Pantun tu. Nganyak beria. Dua tiga kucing lari. Kucing jatuh. Eh, betul. Nama tu. Potong papan, buat papan. Papan tak boleh lagi. Eh. Oh, macam ni. Nak pantun. Oh, pantun ya lah. Tapi sebenarnya ada nama keluar dari dia follow masa apa? Masa Cina baca luan tu ni dapat Saya masa ni baca pantun tu apa? Sik pantun ni tu. Sik nah dua tiga kucing dari kucing lipat dah. Halo, okey, okey lah, okey. Pergi ke pasar beli ungu. Nanti dia kena. Eh, nama tu, nama tu. Berjalan kaki di tepi pantai. Lepak tada. Okay. Eh, tu, mana ada? Dia pasal apa? Mayo, mayo orang kaya tak ada. Ih, senang. Nah, apa? Saya kuat pasal. Itu. Nadai. Nadai bunyi tu malas ngah. Action. Lalu dia aku aku. Dah dah aku dah. Eh ni macam ni. Eh? Kipon ni.